Le agus fáil roibh. Aha, an ceola. Débhfuil me riine agus na míl fáil roibh an sog an chorcaig os dan an bhail an róistig. Fer a tí hísan san agus tar caihíir chuisteach mar tan slú chomór má dhéanaan cuileog braim séad for go chéine amachs an seomra. Tá sé go húntaach, go chéine iscinnte dul a chéile agus slúcha bre, ach gan dót ní húna mar tá caide an áirt sa Comórtas a nocht. Agus bhfuil tá míad a tnúlis le cúpla blianis go bhfuit mis bheith deanta chéile. Cúigur diaag go muocht de bhónóir seán Riada agus am lena tá ahrú beagar an bán mar déling nar calepádic MacNamara an fear íon bán cúpla bliana hen agus inis sé iní níomh ot atá dear an bhuaigh. Agus chur einam an taobh bhuaigh anocht a chúdansa agus líon clúdófar lethór 24 carat mar de siad sa bhéle. So sin bhhaile mo lús ar das níimiid anocht, tá na bhaint le cótas agus tá clán chótas mar defa tá mí léirúig nach in gar sémas MacNamara a caiileog maid na né. So ar ggóbhrán dá chlán eile do únagus na leid go léir. Bhí mo léir nach ardú le sémas ó chunta an Chlár. Agus bechuoich an ferre ó heh ceol agus a bhránaíocht, spríd agus sport, obair, séithir, bhaileh seanach tunes agus tá go déin féin éireacht láidir fácan na dhéige. Ní bhain le na chlán ach leis an séithir ag sé i buidim tafid agus tapes agus ceol cruisís. Agus nar haim gláit an Cam ber tile lua, tá mé lína fíringe, tá seach na seachna de caiileog ferda ben a don ring. Neadidir an cuioine éana go bhéad na fan sibh críanna róáin. Bhíoh céilí bendige agus ó bhéal an réir go bhhaintir sa chorcaig agus bhí anna cháilir sna seacadí, sna seachtadí bhí mis léir do gurí na halaí rince chuige. Agus chomáile sin maid na nuh daí mar scéal go raibh pá den bheog go gar bhí treis bhás, dunas na capíní. Hier gorcoghine fer heinig sé polki an bhathir mosca ceol agus a bhránís mar sinne. So déir míad sláán agus go míad bneachté leis an trúr go son ach leanan an ceol agus an nucht tamid a tuairt fé. Is féidir le bhór fiochantar seo, is le éisteach leis gan dát go críne radio na Gaeltachta, agus le fiochantar Facebook radio na Gaeltachta, Facebook cuireach an ceol, nó www.cuireachanceol an srthúbeo, agus tá hashtag goin, hashtag Bonn SOR, agus tá text goin cúige hen a cúige trí. So tá fuilech slite nuaimse goin fé denhhail. An Comórtas, an chéadaine amach san hat anocht, tagan chuin á bhail an tóchar chuntae ligig. An cehrú glúin glána sirdánach Ryan Sheridan. Agus as an cúig písa chur sé suas, dúirt sé greibh sé chun an céad ceann na hain, sé sin a moltóirí, the morning mist agus n-iomaitheoirí nach déilis. Chuí Catherine, Ryan Sheridan.
Heri boy. Tusach ma lena hibre, bhuaigh ar fair play go. Well, time to do contae limininis, agus tamaiter limni gma gorod ele shochs na manicht, agus an licht der dorf. Kjol. Agus maisna fele ta clown bra kjolor ele do winter gehoor. Shachuf mar o kanner, mar katan consairtín. No reels. I'm a fiach term of distance on his so sneered Richard Dwyer's agus take your choice. Could he fall to Rimish, Myra O'Connor? Anna Vagalier, Mara O'Connor and Sunagov Agus. Na Dine Shagalier, Tasha Tresh and the Ritson Comórtas, she walked in Hanafe and the Ral Island, this and Al Island, that, Agus ta Kudiko, a rink, Agus a rinke, so ta Anachid Buonako. Agus Schnekus na Filma, a Logalier Machmar, the mission he glare kind. And here the Nella Tagan Shagging or Grevach, chontae Ligig. Agus rinkorele, so we shall know. Aaron Glancy, cut on to consairtín, what are you going to cut in? Well, that lehing machno duski to get more every hench, imported XYZPQ. So, Kyle Mill, Carrigan Row, August Jolly, and Tinker Moira. Arena West Lecuric Falterimish, Aaron Glancy.
Anna Well, Tamid ag geteltling, tá stíim fucha, tá siad go húntach anocht. Bin gandát an glansi, agus dtír chunach chuir a gwenig is sedliv teach a chuir isteachúin cúigi hena cúigi trí, nó tá hashtag Bonn SOR-going, nó tá Facebook arna G-going, agus tá Facebook curachan ceáil-going, agus tá www.curachanceáil livestreaming-going. Tá fuil slígah bh mohann chun message chuir isteachúin me hesaí brethúntas nó taachtarach devéine chuir chuin. An glansiant an mar dúirt, well, tá míid techt an eisce corcaí inis. Sé le muinte corcaí amánach dúnta leis. Nead am an peil na lenta se, bar roih blót le dar ácinéidan sa meile sin. Ach bhín carín se sa Comórtas se hana féin ach níor bhosca nó concertina bhí sé chair adógstáin. Agus bí nó mthór de bóig go riamhí na bhí sé emblíon diag díos. Baile hí agus diabhnacha tá rain fa blianta hin agus tá sé an eischuinis leis an concertina. Iver níl an óra. Cad a haine tú? Master Crowley's agus an Roscommon míle nadúris? Riil. Níl is fiaclí ceartar. Curig fátur imis Iver níl an óra. A concertina, bina gofyn son imer níl an orúna éver mar de reintina, imer baila íre sianachna gynnyr imer. Wel, an tri virúilt an technolicht nó, an chiadinelle ta sé seint dwyng o chontae an Chlár. Fjallsbjog an ferfi nasna van vleintse catan cynnig sé seint an lehrys hawl y Quebec na pibwyelin, an slígléir hartain, ach an jov ta demin O'Reilly ag pósa caran a bhórlis ní féidir sin ar daunta tá cuairmíarán agus mar sin tá sé thuirta isteachgainn ón rud a chur sé nidalín. Agus doránaigh sé an ceithre fóm réna chur sé so an first thousand connacht Patsy Tuhids agus Crowley's a bhir a héan. Demin O'Reilly ó chunta an Chlár tá an dansúltaige le ceol agus is moltóirí agus anna hine ní gáthós a chur naine. Se chuid bhí nuasle Demin O'Reilly.
Anna bha Damien, tasúlim gúin tú fós a hasa fós san egin fós a gún tá Chlár, be mi géisiart leis ar báil a ríist. Well, tá bhfuil teag sa gúin, sib sem múns na géisiart lín cúige héna, cúige trí, agus hashtag Bonn SOR, etc. etc. Well, tá list mór stifút sa tá déirdir níos gan láin tris mullan ó éman ó haghaidh ar ós. Martin Donahoe, sláige for Sam. Martin Berry go háling ar fad maithú Ryan, sin fanna gutsa. Christian Ferrer, Gurumil Mahgav, Sheila O'Shea, brilliant. John Noctor, lovely class playing Aaron. Tá fancy go chéin and so. Andreas Koch, good evening, dear Shasperla, agus hello Muro, Hamburg. Fumin se go hontach. Tá Welsh Whisperer going choma, he and dot she fiechent kids fit shieling in Facebook of anyway. Arwell Thomas, Sparana dear she, Ann O'Leary, Untach, agus Noel Fahy, os na státi anta deir sé, na fyr na cardini agus na concertini. Well, tá briag institút an ismar seo fer concertina. An slíg léir a chunta lú ó clán cheolvar, hí sós a digleo an sunna hide saharing, muintir bhuaigh. Seachúh Seán ó bhuaigh concertina, agus, well, credan sé a nachsáis agsúlacht ceol an concertina, experimentation mar de fatana haghaidh chuma. Seán, cad a hantuch an seint? Loftus Jones. Piece of black hole, Eshin. Loftus Jones, Martian Creek Factor, Miss Sarah and Melga.
Nis má se. Sinduit nis hawl yn America, fer concertina. Wel, yn chiad yn ele, tag yn che chwyn, wel ond eirsa, tîr y fwyntir o bwsgrys mar sy'n de, agos ta hyn o fahagyn i'r faher, cael gwyd che ffen dwl hys y glasda ffyrsig gliawn fwyr. Olif o Seán o Béil. Agus bín sé séint go rin cóir tascum session mar bhí sé séint an son o'r denach gromar sa siomar seo chab déanú hin. Rim Covid, an bord mechtú. Cad a haine tú? Bhuaigh agus painéal. Right, a ghainú as le gurach sa fáiltear rim Olif o Seán o Béil agus póca agus póca tambikiige. Clare. Tá sé de gobar text cúige héanana cúige trí agus an Facebook gus go chainar deile in n-iomaitheoirí. Ag buinte anna haine was an Chlár mar as gnámi hala héarnáin cúna sméir dún garbáin. John O'Keefe, bhreann fneachta géiste caiime dul gobar, chun ag chuir sin message sin chuin. Chorda fneachta géiste. Mar níl bhíh lachlinn débhethasa, Martin Donahue tá sé duine running commentary an rud go léir. Pádraig Ryan, Hallós Tiberdarn, Seán Karen Ridley, an Lúbú, Seán tá fans agut, Jimmy Gubbins, great talent, Liam Mulvihill, Eros Facebook a húd charfad agus go háling Seán, Catherine Ryan. Diet mi sin I gléir chahabh notí. Chéad an eile chuin, á chontae chorcaí, os na huimhne, sin díirich mach an bóhransa. Tá an cailín óg se bhain hín cailín is óig istig sa Comórtas mar dúirt na blianta hain, hí cailín is óig igin. A tá sin sonnacht lena concertina, Paul Clesham an moltóirí vinnice, tá haine gin Paul, agus, well, Eva, cad enw dy haine tú? The one that was lost in the battering ram. A ghin was le gá, Jake Cá fortan sa, carig fáiltu rimis, Eva ní vor a chó.
Even I war a chúga van san os na huivana, bach marni chéilechar an uirlisí san dair san t-imreoir siúd. Se, well vi ife, even I war a chúga á chéanamh, agus nis tá á chiaí olas túhil ife Murphy. Agus, well, tá na hinnig ife n-iomaitheoirí agus lehéad agus is Mary MacNamara agus pádig á cíf agus tennis. Ife, cad aine tú? Ever a cúig. Caman lena chun bád. Right, a moltóirí an fún máil, ne? Stormachrí. No, na reels. All right, an bhaga léir. Right, yo. Right, a moltóirí. Dana scéal na moltóirí, Charlie Harris, Mary MacNamara, agus Noel Hill. Curig fád trompa. A chap cúig. Agus, ahúr, Aoife Murphy. Béil at fád rót.
Mahi Ife, Anava Ife. Well, Tammy Garu Urlishnish Gorn Nomat, agus Tammy Dogut Kunta Hebredarn, Hagishin Rachabin. An Farsha Hosnisha Falmun Fiddle Douche, agus and Sun Dumpik Letun Billy Hines, agus Hosnisha Saint Norgan Béil. So she going to scream to Paddy Barn, Saint and Torgan Béil, agus Gandot no Murphy's Loch Garmin, agus Muranil Nachedach Paddy Barn. My God, the Yatach Stunk of Winters tune Damach couple painéal again. Ach, William, cut the hind to? Real n-iomaitheoirí into Black Pat's Rail. Black Pats. Rino Ashler, Crick Far to Miss William Holmes. Hello, William. William Holmes, a good son. Well, Deirdre Bhuaigh Malone, which she went Anna Hill as in Chlár, agus Mahu Seán, Jacques Tarrain fancy get that right. More power to the competitors, singers. There's a Pat Kennedy, a Premier County, Neville Adams, Anna Hocklish and Kjol Martin, Dunahota Foss, Tour Tractus. There's a beautiful Loftus Jones version and excellent style. Seán, ta fan good. Agus Bridget Brown, Tashi Mulla, Colm de Brún, agus well, ta Martin MacNamara, a gwael bhuaigh sled Johnny agus dar agus a chudéile kunsa agus sibgléir as ocht ihe ontchinf. Well, ta mi de nisdol sir gut portlarige, dún garvain, ta mod count munglenshid kulliganer. Count dasidir. Sjá sa fne.
An dumrálach as mánar da sin. Well, okay, gur Joseph a manín hascíte sos glen go chéine Joseph menionir. Agus Joseph, cad a hain tú dúin? The reels. Na reels. Well, na reels tarn sa sheesit is the stone in the field and Brian Rooney's. Be Cormac leis an stone in the field in the shite seg and beat a sin bear all seg Mary MacNamara. Good night, lad. Fair play, fair play, fair play. Well, an chiadanile tagan si a chiarí chuin, maithimi de sinde. Liseltín sin cref cótas go den si chigis a bhéal halún fortí, híarn san necla listúil. Agus, well, tá si trisha anna chunóch leis a hef cuasaí ceáil. Agus, Ruby Falvi, chadan rud a chaine tú? Bonn Parts Retreat agus Bonnie Kitch, na'n ciad rochar si síos. A ghin uaisle, o listúil curig fáturim Ruby Falvi.
Anna yes, Ruby. Bí me fiochan tern steil sin an grúig tá fer ras goist an Lewis Hamilton agus din sin cíanna le na grúig bevrain bheit habtaína bheit tam grúig roi gerid agus bed na lorch me vendum, but sin scéal eile. Well, tamid geolis críochna sin céadrán cúpla den eile fáca. Dána scéal, díach a chuir gaoine Diana Mohanson nidalín nuair pérodé fiochan turing Facebook a radio na gailta nó Facebook chuirchan ceolú www.chuirchanceol.ie Hashtag Bonn SOR agus an takes cúige héan a cúige trí. Tásún bhil sé rásig níos módaine na Martin Donahoe. Ha mi choleanú tú réigenis agus tá mi dul go échar chorcaí cos lean na martar tá gaiilta gom féinne tún. Bre álinge sé agus is asna hagan clína héalaí a concertina agus clína cad a haine tú dúin. Corn fipa. An corn fipa agus an riil can I island sin chun reilis na moltóirí nó be siad cailte. Tá sé gomsa. Corn fipa agus riil on cúgu ceann, the little stack of wheat, Greenfields of America, agus ceann. Okay. A ghine weisle, chuirigh fáiltearm clína héalaí. Gur maith go clíana anna bhaga léir. Well, no, tant fanneog an solas ceil slecha gom. Táimid dul a réigi dín chéadan eile is agus táimid a fneachta gorcaig. Agus sais an taobh céad an chontae baile chatín agus is asan an chéadan eile.
Tá céimbid gomach sa cheol agus a ghailin I glastáil scoil chorcaí ní beagsan agus tá fuair sé scoil cuercas. Dus na helín na croiach. Ní bhuair sa éisin. So, Anthony, cad a haine tú? Polcaí. So na polcaí ha sí sa gutan sé an clag the magic slipper agus din terrant. A ghainú le churig fáil tú rimis, Anthony O'Cahal. Anna Clare, mighty job, Mardashad here good day. Well, time it attack gri derin head round. Agus le derin head round. Well, tak scatter fogri tak a stach. Ta blegarde ignorance and niflan gutcha Anna he and so gorkig, mar nafel ma jansi datele fischkind. Ach ta sé gum, so na bi chan bhúrtar ta Johnny Lee Herne bhailen téhors nácha sa fuil teson agus beidir besin fanara an cracking haraint dina géisteach leis nidolín uirnta nar bhíon anna chuide dul nidolín chun testachar signal mar deisiad tasgine sin an sepéal gúlé leis damach scamleon. Well, Edmund John Slogie Anna Haas leis an ceol Trís O'Brien, Anna Haas le William haghaidh Sinead Holmes, Anna Haas to William Nead William Gael Gutley. David O'Sullivan, all the best, young Joseph up na Déise, Clare McCabe, Mahu William Holmes, the Ragreason Lutchen Miller, Tad den Egin Anna Haas le Aaron, agus vider Mulligamore Gahara Queen of Noel Battle, Shine Shashud and orgán béil. Agus tá an chud daoine concertina lábhaige ó Iarraidh. Mary Hearn, Anna Hasta, Rianach Nicra, Anna Hasta, Sos na Déise Dersi, John Murphy, Anna Hasta le Aaron, John Stack, Anna Hasta le Ifia agus Ruby Kirich, Cadda le Derech sé. Carmel Breen Gahaling, Ifni Riefa, Anna Yass, Julie Mulvihill, Diarmid O'Casig,
ó bhailinn cholig gan dóta daoine ó bhailinn cholig an O'Leary agus Margaret Blake. Tá san goléir a chur teachtartíisteach ar cúige héana cúige trí nuair Facebook radan a gailta Facebook chuireach an ceáil etc. An méid sin cainte déanta go mar táid cimata leis an clog agus táid déanana go an cúigú duna dia go ghinis agus is á chunta an Chlár agus gan dóta chunta an Chlár lán do cheoltóirí. Cúpla amánaí cuilis na habaréis an ásáirnú ceolta cleatarán bhean ach an ochtas ceolacha agus tam chun na miliánach ar léam á brain mar nin tú go maithan sanis. Tá léam mar moltóirí go na fuil uaireanta measdaí nile tá na léam anna bhean. A ghaoine uaisle á chrí a gúnta an Chlár a gurach se fáil bhfuil rimis Colm de Brún. Agus Colm cad a haine tú? Fion meabhail. An cnicear ná. Anna yes ar fad. Colm de Brún agus an fún máláling sin banch na céiring ó.
Wel, sy'n ein cwygur diog yn is, na ffilmid na ffyrir gyhwntach. Tam ffein, anyway, haim anna oefrwch asif. Tam anna oefrwch ar ffad as yn cwygur diog yw gydisio. Ni'r un ein mestio, agos fanna sy'n ciol na bactis yn rinke. Rincori eisiau gyleir dyr yn y nota un so. Beg na moltóirí is y tŵrt a raw, agos nios eisiau dwy'n ciwcw cawnas na cere pys y ta ffaca e gach o mohor, ciwcw pys y gydesi nos na moltóirí eisiau leis. So voltóirí ham i dwy'n asgadi Ryan Sheridan yn is, agos caden pys a valif gys siainach Ryan-dif. Ardig sosan sy'n gyfeici coch cadan nifr hawef. Aha, ta Mary MacNamara smachtan vertile. Na de hasd y gdolyd a hir yn rodyn son. Dyr chwna yr agromer anafwych yn uchtran Michael D. o hygyn yr un y bliana. Mae'r nyrfi bhuaigh gyng yn nyrig mas cyn y fi Covid gyng agos ni roedd yr abt yn bawn o'r ail os cwr pobl marsio. So dy brwn o gyrau hos yn ars yn uchtran agos i anna rhan o'n gyng sy'n bhuaigh yn y bliana nyrig. Wel, dyrin gwrwg mwr yn y moltóirí na gwyl. Cwc y pys y falif ni sio Ryan Sheridan charde? Aha. Yes, tan y cyn y cnedig so. Sos leis yn nifir. Right, and dar y track, Ryan. Syne dy banks. A rhan o ysle chyrig fater ymys Ryan Sheridan o chontae hligig ban yn tocher agos na banks again. Alva Ryan, well, tam I ddoreg di mair o canor nis sled sy'n sy'n ymwneud o'r tam o ta se sioch yn wymen os rhywun yn ardan chyn rhywun sy'n yn dalaf. So tam I ddoreg yn dar y pys nis o mair o canor agos sa sydd y dol y jŵn hysyn sa tan y moltóirí dyn ni ser yn carw ffwmri yn hawa hyfaire agos sy'n dy regs of Kildare, Tambilies agos dy frashtad orgán. Are over, I suppose. Yna? Yna? Yr un wysg y chyrig ffaelta o mansion y ffeile, rym mar yn i'ch rhwr.
Gwrnag y dyfaire, anna iasyn sy'n fan i'ch rhwyr se. Taim i ddolnis go cwntaich ligi gyrrisht gyfach agus glansi. A volhori wasl, ta sy'n fan hapig. Ifrid i ceher. Sian roedd y had testag na, sleitif famarai. Pwn mawl. A rhain y wysle o cwntaich ligig cyrig fatur ymys glansi. Wel, Imer ni lanúr ar nas chuin ríist,
agus gandót so hépéil na carige, gunta chuircaí ímar. Se Chlár an Comórtas am lena bhí níos mó bhí lechiad duine stigar am lena, agus bhí ar an America agus go chéanaid. Ach nar haine se go dtíon craibh, a chuig múna bed dar dhéag go. Nar bhuaigh se gláin. Ach snéis líomh hin se, ní bhíonna sa géin dunas na moltóirí, cadas éon duine, ní leithna chu réon duine na ar mar sin na ránaíonn siad an cúigur díag. Tá jab cruúige chunacht. Well, chiad an eile sosnas íomhní lanúra, mar a dúirt ó sépéil na carige, agus cadéanú a hainsi. Ifri ceir ríist bhachas an béad a gúig na hibri chaile caile co. Fún mála ríist íomhar. Chíre na díomhhuire a ghuiine wasle da haintíbnis ag íomhní lanúra. Well, tá mí dul in is go dtíon pós agus an baine se gúnta an Chlár, mar is déiminn ó réilín chiad in eileagain. Tásúlún gúntú buinte anna haine bheits an tránán agósan san déiminn. An áide ha is Seán tiniltóir an a hainhíg pís a déiminn, doint na riam dos na moltóirí. A chuidir dálín der síle ó ségúil sí feiring ó hiscéim, gráinna fennil chun sí amnachgadí róirí ó iarthar a Chlár. Mi hála géiste an órán chontae chunig agus a chur gluocht an dála pádacha benachtaí fádacha go chéine. Michael Walsh gléchring ó Sheffield, bhí sé sin mar umthór beidir 8 mbliana hin.
déad bheithes a bhuaigh. Eileen Walsh go húntaach óin Stana Sullivan, Gwan Mara, tá fenagut, Julia Mulvihill, superb. Connie Connell yn meiledeoir, bali 8 kilometre, der sé go lena Hellentown nocht. Agus tá ceachtaige. Gúntaach a Colm de Brún ó Geraldine de Borca, Joe Sullivan chuig, agus ferile a brid don ho gan dot cúnta an Chlár fnachli chéile, a molach Colm ríist. Agus tá nótan sa gaine ó a mulla Antonio Cahill ó iriscéirí agus go chéine go take benachtaí déile head den beag a tá mé lína fíring in nuh agus leis an húnach mar sin Seán O'Lee. Catherine Carey a géisteach ling agus is mulla Eve agus Ruby í anol ní húlaháin, Gerard Sullivan a géisteach ling agus eilís ní gona chuas na déise Fabulous Playing ó der Anthony ó Helen agus Padicó ó gur na móna géisteach ling agus mar ní híre Gráine Fennel William Hammond ceol den Scottish William Tarrain Fenzagood agus Douglas Schwab Margaret Casey agus Paddy Harvey agus Carmel Bree. Will ever going into Damien O'Reilly? Every hen. Track every hen. Shane. Every hen is pipe in the hub, streams of Killinaswig agus and Bhuaigh bhuaigh. I should be able to hurt in the Tornish.
A sé sa múil tá at lád riine tún isteach viidir fiochaint suas mar níor bhéin nar dan mar tá démin O'Reilly hosaigh pósa in inis gúnta an Chlár. Ach, bhí sé sé go díalinn sun. So, an chéadin eile suas sin sná sarán ó melodeon. Mulisce ma hamrád an mícheart, sarán. Bhuaigh. Anim bhrá. So, chontae lui ó hún delgan, agus bhilthóirí cad bhaile go séna sé uirlisí agus uirlisí ag sarán a bheith Jack Rose agus the moving plant. Pint. Pint, innit? Ba garbach seanna hendínis da mar segaí. A ghine uisle ó hún delgan curig fáiltúna mis sarán ó melodeon. Anna Sarah Tunis Kilumsa, Gobra and Law,
Hier timppel neideach 7 na chus aithne den céadúir a hanahir. Bhí sé le John Kelly an berta go hósaí mar hósaí efna chanagaing le chamfí bhí do dúirteis asbog nó cardinal líon do gnó. Tá sé sin tamlín hin. Weil tá chumach beglí géisteach lín agus sé siút an céadan a bhuaigh an Bonn sa Comórtas áirithe seo an concertina agus an bosca ceoil. Tá Martin do Cogáin a géisteach lín ála géile farne agus de sé carige lein na bú. Is gealis an bhíocht do bhí gearcaigh féin gan dót agus nóirí nó Sullivan tá sé anna has leit in ínocht. Weil tá míad dul a réigin is go dtí fer do bhna bhúscríoch agus níos mó as a gleann muir is an caiiranta. Dúsgurt corcaíúr go álaíomh ó siochan ó beola agus tá sé chuoin ríisnis agus caiigh na moltóirí aon sin dúin chatáibh an cúiú fuamlín. Cabhfuil álaíomh? Níiad gnéiscin tanas bheoch na mí cheachtarm. Ó, yes. An áire ha sé teachsúas tá bosca ceoirige go go chéad lás a teachtain agus tá ceann rónhaige. Brosíart suas an sudan is más do heile. Tá clóga breithring. So, cad ein písa dúrhar is an cúiú písan, cad ein písa dúrhar? Hain sé póca in céadúir. Agus sé ha sé do lura gleigenis na an Flex and Bloom agus an Union. Tá time, sir. A ghaoine uaisle, chuirigh fáiltear amis olaibh siochan a beáláin agus cúpla rialige. Mae gan ni fe gyd yn efo'n clasyn yn bosga ceol yn eich da gan eich yn ffem weintir chiari hir. Dietach se titimwyd agos brisio. Arla se. Yn chiad yn eich wy'n calin na hwefna. Agus yn chiad o'r timpl da hain chi o the one that was last agus the battering ram cwpl o port. Wel, cadafalus na moltóirí yn tros sio. Tá rhaid i swarach dar siúl o Tá Noel Hill stigi glwys Mary Mac, tá Charlie ysgrif, agus tá lafig Mary duldas na hifrwch, agus cad an ifir haghaidh ach, ifir hen! Wow! Right Eva, tá si da lorach polka gan einem agus din tarns. Okie dog? A ghaoine wasle, chuirigh fáiltearmas Eva ní bhar chó.
Seva, míle maithagad. Well, brostú réigenis tá Aoife Murphy-gain. Agus bhfuilthirí cad a bhaile ar eachtain teo Aoife, san go cúpla riile bhí cin úr dénach, fiad sé teanna Iasaice. Siad a cadaráil. A ghaoine bhuis le tána hasram an nocht feráir héiscin tísan sanna géisteach líon sin Bobby Gardner. Fáilte Bobby. Bhfuil na moltóirí treis den éigenim suas? Siad a crónán. Ha. Ibre héan a ríist, bhuaigh gar, ífuair a bhaine heic. Cornfípa the high level agus the boys of Blue Hill. A ghaoine bhuis le, ó listúil chontae chéirí Aoife Murphy chuamh. Aoife, bhfuil míle maithagad Aoife. Well, cúpla teachta tuile tá fearann sveracháin féinnig an telchóid fáric fitarach chunéala géisteach lings, breile sin ceol fanúla danan, a sí anna hasla sin ceol séir cógan ó Seán. Mar có chunéala géisteach tal nedléad na Australia, nóirí nó sulam na gil dara, pádig á lachlan, déir sé ordóg suas. Suas cenáid. Bhín álasach meile sin. Rory McMahon, lovely stuff. Regina Egan, Tuberdarn, Anna Haas, le muinte Tuberdarn. Martin Donahoe, fós a trachtrucht, tá advertisement in soige a gur green diesel gúnta chabáin.
Don Cronus, the Western Don village, and a house of Ferdmacher and Bosca Kiola showed Geraldine Catter, and a house to Geraldine McLean, and a house to agus Coltus and Ruglish, he's to Alanta Kircht Anthony Cahill Gondot. She, we anorak an Edgeliner Hein and Farsha Chenev, Shaharnash Huvrist, William Holmes, or Rachabin, Contae Berdarn, agus Tana moltóirí, all of the Shannon the Hallorga Co, Nan Cahill Fumlian, and Funmal Slave no man. A Rina Washle, Crick Falter, Rimfer Huberdarn, William Holmes. Anna Yasser fad, fi'n papa glech o'r dynegin hysen sy'n daris ffôn y glech, merd na ffôn sy'n fwch yma sy'n fwrdd le. Right, tam i'r lewn y dreg, prasis gytapig leis ni chiad yn ele. Sios o manin, chiad yw'r dy hain siad doing and stone the field, agus Brian Mooney's, well. O, ta corla hogan to na chielin so hys. Gan dod,
Os o cheantar áling chuileáin an fearóg se, agus tá an gúligus yn áit chéine do tef le dún garháin. Agus tá sé 7 millióid sin na tamil fada, agus ní cym mín tú rince, néchar mín tú rince? Yna, na sgachtan son ucht, ag leir tis cwrs sy'n gynnu sy'n rince yn sian osaid sydd yma cwbl o duch o cwbedr. Moltóirí bhfuil enwyd yn cynnygyf, fatraic. O, ifri hen. Right, Joseph. Ifri hen is siad y cliffs y mohr yn stes y can danahys. A chyn o ysle Joseph a ma'n un o hwn garfan. Wel, lean mae'r eich tapig yn isle Ruby Falvi o Bailio Lwmford Chiri Gandod, Ruby, agus yn fan gwylmanedd yn y grwyg. Lod sy'n hacio. Lads, wyl e'n efri gwyd? O, ta sydd y gerid yn gwmach i gysio. Efri cair ha test tag o hy? Wel, Ruby, sy'n dyfennydd god agus yn Newmon medo. Ac ein o isle o Bailio Lwmford Chiri Ffatur a hwyr ymys Ruby Falvi.
Rúbí gur míle maithagad. Well, tá míad dul na neis go dtíon concertín inis, baile chuisleán na martar agus clíana héalaí. Bhfuil éon neosna go bhísan san cad a bhaile bh clíana héalaí? A bhfuil thuirí osal? Ó, tá na cartaí a chas a timppul agus saoil agus an náil agus ifir é trí ní raibh trí going hanna féin. Right, so, clíana, ifir é trí a sé, Cam speacl í Noel. Ifir é trí sé marb nó limní ar do bhóthir, agus ar do bhóthir. Gur maithagad, a ghaoinúis le chur fáilte rim clíana héalaí.
Anna yes father fad. Well, and then she let and phone maul, rain and shen agoros na cuida. She, tamid hanash chun fer valle chotín, she nak min a prati luog on ego chaim blian sa chontae anyway. Ja, de miller could give people a down. She hen chance there noch give takes a christach mer marshnish takes kuye hen kuye tree no hash bones SOR no Facebook etc. Ni lach bert faka kek set te so kadem formen have a hard hisenson on kuyu kaun so no Anthony Cahill kuyu kaun Thomas Cansey's and the Crosses of Vienna. Couple or Anthony or Cahill in Oslo. Great patronish. Good Anthony, been a given to Anthony Cahill. Well, and then a darn wing in his cake set to grab cougar diactress her nardan and so rower le couple of riginos. Gus chontae Chlár gan dot, neither been fian vago de haghaidh. Concertina or chrí, tasha moine wood technology, fadod lady shunir, tashin is doch technology education in wood technology, couldn't say redation. Graphics. The image. Aha! An rá der noch den nacht marschen. Colm de Brún agus an dara fuimrin loricig na moltóirí. Lord Gardens, Real, a cordair leis an ihe. Colm de Brún a chontae Chlár a bhuaigh Oslo.
Wel, Sinéis, tá na moltóirí agus stím a géirí as na clósa chunis a géirí gréiteach le chéile an céad cúpla miotaile. Tá Tomás trína chéile gach cean ceann ar na aus go héir an cógardas go mórlíomh go léir. Marcá Conal, is bheilis sin an Chlár, Lucy McCarthy, mal an go mór sin a lagadíisih ar sa muintir leanach le Seán Mary MacNamara. Willie Fitzpatrick, Hop Joseph Menon, Bertóir chorcaí go húntachas Mihála Camín, Camel Breen, Mahu Anthony, Anna Creed go déal an ráig. Lucy McCarthy go háling ar fad, lig snap choltas gandóta takeúla Aoife agus Seán Ridley go lánta Joseph, Elaine Neville. I wouldn't like to be judging you, Dúirtí. Geraldine Green, Gachile dine go húntach Dúirtí, Brady Ruan ó Bhíal na Slua, Mary Brogan Hop, Brady Ruan, a Dúirtí sin Hop Colm, Anna Cheola Damien O'Reilly, sa Tamlinch, an Angan Chúise, Camel Breen, Eros, Suntani Chahasig, Rosemary Cagney, agus Margaret Blake, Stolno Cronin, agus Blackie O'Connell, hello, Blackie, Constanta Peabody, Jimmy Joe Ryan, agus Mick Barrett. Sha, a Rina Ushle, Tanchip Trisha Geshtutunuk le Ryan Sheridan, Myra O'Connor, Aaron Glancy, Evan Lanura, Damien O'Reilly, Sarah O'Melagan, Oliver Shiachana Beoline, Evan Ivarachu, Aoife Murphy, William Holmes, Joseph Mannion, Ruby Falvey, Cleana Haley, Anthony Cahill, agus Colm de Brún. Tuguid Bula Bastav. Agus bíochas a goibh snean cúigur díag dernach as caigad duine chuir isteachar ó timp na Cruinne. Agus treis an ihe nocht tá Comórtas oscailte rísnis don fidal don bhliaid. Fe chean omad blawrthaigh Anthony ó Chlár ar chean Gailing agus Geróid MacDonach ar chean ráidir na Gaeltachta ach ba bhailm buachas a gháil le na moltóirí Mary MacNamara, Charlie Harris agus Noel Hill, Anthony Chlár ar chean Gailing ar norathe eile Siobhani Challarán vín sa ar chean Comórtas Ceoltóirí Éireann, Keith Johnson ó Imró, Geróid MacDonach mar dúta ráidir na Gaeltachta agus gandát Ferratí, John Early Hain ó Ostan Bhailin Róistigin sa, chun sé fáilte roing a gcónaí. Úntaí was fála bhíon last year de seoga ciúin agus tarigín siad na painéal agus dorsan na gobar bíon Jack O'Mertig, Seamus sa bhídin van Srahail agus Ruth McInerney tútair an dorsa mó. Fuirin radio na Gaeltachta, Seamus ó Martin, Technor agus Marty Curran an Technor eile agus bhhail mo chobrán a chur núl de Technor bhíon ling a gánaí Brian Nemach ar bhásig ar a hair go haf na seachtaine. Mach hana chara, mar I nich náfsí hosa gasla, na rima gírig an Chlár a ropa sosan, Idirlín nó sosan fórnlein, bín sí hosa go féinach a fehef leis chuna chur a siúgach de híine. Barban I chostile atá leanúnachas, Nancy ní chostile atá mar cheanna sí ceolagain, Katrina ní bhuaigh atá a gcónaí a gobar an Chlár, bhaid poblíocht agus fuirse mísah na mission Comórtas. Kathleen ní Cholaán gan dóta Nancy Chlár, Candar ceola sé Nancy ní chostile, Nancy, sorry. Agus an Nancy ar fad gan dóta Geróid MacDonach. So má ha Geróid agus Antonitson a dúcha sibh suascór cúpla focail rá, sar méid brethúntas na moltóirí going. A rina uisle chuirigh fátar imis Anthony Chlár, stúrthór Gailing agus bhhaile mo thrá ar cheann ó Chlár goil míad anna bhaocht an takeíocht a gceimiid ó Gailing an tam go léir tuigim go bhfuil Anthony takeí dear a ré an Gailing amach sa bhléin agus tá an obairdiantaige sa tréimh sa sin. Anna obairdiant ar fada le Gailing is stúrú trí ahrú síl mar defa agus ach tá sé fanúntling ar úntaí was fóla mar tá obair fáintear siúlaige. A rina uisle Anthony Chlár. Gur mágad a fadar agus gur maithe gubse agus is spráil an deis a bheith agam tíar cúpla focail rá agus sinna méid a bhés an.
Caimera gur privilege domsa bheith I mahíonn sin anocht agus sco an cheoil le cleistáil, crí agus anam agus cuisle, chuireadh sé fán rince ort, chuireadh sé fán macnamh ort, ach tríd síos ar fad bhí na ceoltóirí tomtha ina gcuid ceoil agus iad go léir ag baint ansásam as. Níos luithe anocht agus ina chuid cainte dúirt Peadar, leanan an ceol a rai, agus is fear go leanan, ach ní cinál mhaith féin ar fad, agus is cóir ahantas a thuairt do cúpla duine agus cúpla agras atá cinál taréis borra chur faoi ceol na hÉireann thar na blianta, agus ní éitín gan tosnú le Seán ó Riada féin go bhfuil an bán óir seo anamnithe ina omós agus ina chuimhne. Tá sé molta daméanam a host. Rinne Seán muid bhuascailt as ar suan, dain sé an sin a bheo, thug sé misneach dúin as ar n-áirítear ceoil. So, tá muid buíocht dá bhar sin. Agus cúpla agras, just luí mé cóiltas ceoltóirí éireann, cá méimiis gan iad na phleana agus na himeachta go léir a cothíonn na daoine óga. Tá gaelíonn féin an le beag nach 7 bliain, agus ar an lipéad bhí méid smaoineamh sin, tá Trónimh Mehan, tá Noel Hill, tá Brandon ó Begliach, tá na daoine seo ar fad thar na blianta, agus tá mé cinse ó bheith géisteach leis na ceoltóirí anocht go bhfuil an tradiisiún sláán, agus bhfuil am gach ra a gcuí ar na ceoltóirí ina saoil agus ina gcuid ceoil amachchan seo. Gur míle agah. Agus a bhíonn uirlisí is cuireadh fáilte ar mis an bas mór a féinnig gearáid macdonacha canasí ráid an gcuilteachta. Níl an faoi bas mór níos an be Peadar an duine árathóigint áirdaí bhaid ganna be ach n-áiríre ar Seán ráidean na Gaeltachta tá mám bhuaigh go féidir agus go an tíos fóla agus a méide tá díonach leis an Comórtas a chur chun cín. Bíonn sé teann na buaicin na dhéana cholamh líon na a bhíonn an Comórtas a agan agus tá muid riimeach go bheith ceangailte leis mar cluiseann sé féin an chaide an ceola tá seo tá sé ar bar ar fad agus dúirt duine cínte ar ball. I wouldn't like to be a judge, well níorhhailm sa méach an idir bheith moltóirí mar bheith sé dóíonta. Tá mé heb bhfuil buaiteoirí éagsúil ag cholána beidir híos an sin job fí ar dheacúid mar bhín ceol thar cían ar fad agus teann sé a bhaim a gcónaí ar an cholamh líon cecha hóg agus atá na ceoltóirí chumá go leoracham. Spáinn sé gur máistírí iad agus gan chuid deacha bachana déagúirí tá sé duchreití n-áiríre. Buchas le chuidigh an chriú tain héin chamáin seo tá Darragh Cnéide gobair agus tá Marty agus Seamus Lóite agus Citríanna tá Nancy Gabriel bhfuir chamá tá má buich go nobaríon an tripse ar bhain réalta ag gur ócadigh an chinál se a chur chun cín. Chamáile sin bhí cinál haétas aine rábhlíonú mar sin tá sé aontacha bheith éis a ríist san óstan an agus tá Johnny le hain Lóite agus chuirn sé fáilte ionintach rún cholamh líon go deagan muid agus an uireann a taige chamá ní bhíon muid fácaí gáin le rud a be agus tá má bhuaigh go nóstan agus nobaríon an siadsan. Tá muid buíoch freisin mar a dúirteantainna gon tacaíocht agus gon teach le chéile an meitheal a bhíonn sána gcónaí le ócaidí gon chinálse. An chuig go deagan muide, cóiltas ceoltóirí éireann, Gaelín, Imbró, Allscoil Chorcaí agus go leor eile le chéile le gur féidir ócaidí gon chinál se agrú, agus is dóilm sa go bíon muid na hócaidí sin na bhaid níos áir, níos fiúntaí, níos tairbhrí agus níos saibhde nuair a hagans na grúpaí sin le chéile, agus go bhíon deisiain an ceol a bhrúmach ar level atá damda an áiríre mar atá le feiceáil aniuh agus téics ní tíochtarsteach a bhaidirléir agus áiteach a dhéile. Tá sé míúteach an áiríre na rudí gur féidir dhéanana le cuasaí technolaíochta faoi láthir. Ach nuair a hagan na grúpaí sin le chéile agus mission na bháine agan sé láidir mud le chéile agus tá bhuaigh go na grúpaí sin ar fad agus bhhailm gach rá bhui réinteach freisin chamá na bheith sé gimar galf agus rudí níos deardaí amach sa mlíon. Agus an cóiltas Lóite agan freisin bhhailm tíireach a rágóil muid a chuimú freisin ar Seamus MacNamara nacht atá imi chéart líon na fírinne. Thar teán a radio bhhail linne ar gábhróna dhéanana le na chláán agus le na Gaelta agus le na cháirde ar fad tá loich meas Noel imiche ar lár agus síimre siar i chóisiú. Tíireach ó híomh an radio héine agus ní chunneach cuppa second deilisiú.
blian fear specialta í seo gartí radion na gaeltachta. Bunny was stáisiún agus chomid ar an éir gon chéadúirí ó an darnlág aibran an 1972 scearhain an 5 blian in isfrich an 3 seachtaí. Agus tá muid an bhródú leis a méide tá díontain le blianta fada agus an núnéireachta tá agaise ag lochtéisteachta artí radion na gaeltachta ar an teadhí se churann muid ar fáil. Béin muid díana comóra agus ceúra ar sin ón darnlág aibran amach go dtí dearan na blian agus tá imachtaí agus ócaidí go leor le bheith ar siúl agan. Agus bhfuil go bsúla chuineal ar sé bhuiidirlíon tain agus ar Facebook sáte chéile go bheiceisib ceir go dtíach a bhééis atála. Ach ar an darnlág aibran is a gceistéin ceúra anspéisialta bheith agan agus churim cheol anspéisialta bheith agan a bhééis a gal amach ar a radio agus ar na dílíon agus go leoráte chéile agus bei ceolad an RTE in sin chamáil le ceoltarí gan sco óg agus éasta agus i ríist máisteí ar státe agus tá muidir súl go mór leis nócaid sin agus thiúrinn cuireí biniuh a bheith a géisteach nó a breanúir ar an éiche sin nar a bhééis muidir cartús leis an geúir sin agus muidir 5 blian ar an éir. Bhuailm n-áirítear comórtas dhéana se de ceoltarí tá sé loite ar balbeag an sinam. Marach gúil sibse sásta héachta níos ar státe, sásta allsteach a Comórtas níomhah muidin seo nacht agus níomhah ceol gan sco cloisteí ar fad agus riimead ar gúil muidin an a héocht amach ag churim cheol gon chinálse. Bhuailm gach ratha chuirí tuspóntas gan sco, ceol gan sco agus níl leut be faoíoch go gluise muid neart web i radion na gaeltacht ar feith blianta fada tasú legam agus buchs le na moltóirí chama ní bhhailm bhar jab. Agus sinné, gur mín maithe ar fad. Well, Ryan Sheridan, Myra O'Connor, Aaron Glancy, Iverny Lanora, Damien O'Reilly, Seán O'Maitheoirí, Alíomh Sheachan O'Beoláin, Evany Borochu, Aoife Murphy, William Holmes, Joseph Mannion, Ruby Falvey, Cleana Haley, Anthony Cahill agus bhuaigh nocht Colm de Brún. So, a Colm, Tersos go start se máiste heile. A bhíon uaisle fearm fáilte chun bhuaigh na bliana se craobh fiche héan Bonn seán ó Riada Colm de Brún a chontae Chlár. Táim a fíorí ar cholamnis chun an Chlár chéochnú agus slána agan tén ar lochtéisteach a péat na bhuiile típan na crunne. Táim a fíorí ar cholam teachtas agus ar hénig de hiún a chaint an truseo. Agus an aide hasise tuairt an concertina suas tá chuidéalaí agus sinna cuioine bhar piúnt bre óra a ferratí hísan son agus dul síos agus cúpla tún a haint. Níl gigs as an nocht. Íomh a bhína cára, gur mágad a go éiste fling a gahab na bliana gréad, agus be míid libh le cúnmh dé rééis an teachte chuoin, ach fag míid slána go bhnis le bhuaigh na bliana seo, Bonn seán ó Riada, Colm de Brún.